Majra swbani nini bagwi kebo wansuknai kwrwi. Majra swbani nini bagwi kebo sengkrak kwrwi. Para, mam para hinyao? Uriam para. Uriam para. Hinkhe norok para o chwng phai nuk phai current dule tongo. Current rok le tong de tong nang? Current kwrwi. Current hor kwrwi ne? Current hok hok ya. Mdule tongo. Mdule tongo, mdule sije sing phai mon se. Taha de, satak sungwi se, satak sungwi cho ho ma hoi o aswk hoi ya. Bing le no o fan bai, fridge bai, mobile charge khe mo bai khiye, twi kwchang nungmo bai khiye, current tong ba, akhe tong pai na le tong de tong chu. Tong chu o gui chu ho tong chu mo le, tong chu bo kroi ba, brekhe ma tong. Hingkhe nang le, nang no opho mobile rok le tong hwnna ba, mobile rok le bekhe charge khe pai ma tong. Solar o. Solar bai? Pai ma tongo. Sorkari ni maim de? Sorkari ni ya. Pai malam? Sorkari ni ya chini le. Pai malam si. Pai malam ne? Hingkhe current bill rok le ma de mari? Mari ya. Mari ya ne, hor kwrwi ba? Hor kwrwi. Mphun chiyo bo current kwrwi. Bal ale current kwrwi mo je sung phe mon se ja se ho hui ya le. Oh. Hingkhe MLA rao, neta rao le phai de phai election ni swkango le nano akhe rwnai, akhe rwnai hinwi nang para o phai de phai. Phaio koi phai le phai pho rinai no hin sanao, rinai sanao pho riya le. Riya ne? Hingkhe twi rao le tong de tong? Twi pho kwrwi ne? Twi pho kwrwi. Current kwrwi ba? Twi pho kwrwi, current kwrwi ba. Hingkhe twi sa pen to se twi rang ye. Wa wa kati thang khe saja ha khe ya khe nuk suk ya khe sa san mano naising ya khoma. Hingkhe sorkari hoite le twi rok bok ri o de? Bok ya. Bok ya ne? Nang nuk bai msa hakcha kati le? Kati birat chal ma se halak chuma. Oh, haphung hathai ka ma, ma thanai na ne? Oh. Hingkhe ta o je nai tongnai joto ta o MLA rok phano tongpaio, bo Kanchanpur ni bisingo no, bo Bidhan Sabha kendro no. Hingkhe borok no le kwma kok chai mchu. Tini chini borok no kok chai mchumo chwng khe ang khe current bai twi jora pho mai khe hiye chinta ma tongo. Oh, oh. Hingkhe bini to twi la se la paiya, sio khlai ri se ar mangna khui pai tongo bini to nuksing se. Twi, nuksing current, hingkhe twi bai se supply twi khopaiya ma bara bai se tini mui rok pho kai tongo, mui twi lu tongo ne. Hingkhe norok pho bodi kheno tong chukna ne? Tong chukya na khe, nokha twi kol khe no tong chukna, je pho kai. Arpho beng riya ba ne? Beng riya ba, brekhe ma tong. Hingkhe nini mung khe? Dontirong. Dontirong. Bo para khe? Uriham. Hingkhe boro para khumsuk ka, bo dingkhe nang dikhe no pa no current kwrwi hwna bo je tongnai le. Para khumsuk ka aro. Oro chi Uriham khongha, Donjila khongha, aro khe Nukbarai khongha, Gomohon khongha. Oh, para khumbrwi pa current kwrwi. Pa current kwrwi. Hingkhe current kwrwi ba twi phano kwrwi wngnai. Twi pho kwrwi. Oh. Pa twi kwrwi bai se. Twi khauthi ono bwrwi rok bek thai bejalo ha. Akoi aphi aku tongnai rok le tini aphi de la phini twi de khau nung phini mai mui de song phini. Hingkhe watwi twi rok pho de ma nung nang? Watwi twi, watwi bai khe abo twi naisa tongnai khokchwi ni watwi twi no ma nung su. Oh, oh. Bekhe nung lai tol de nung lai? Tol bai ma nung. Acha, acha. Chini o current paphaiya mo tok pho mamse pho. Bo nang para khe? Uriham para. Uriham para. Para khumsuk karo o? 3 kono hai. Chaita. Oh, chaita. Chaita para? Matma para? Uriam para, hwnkhe Doliram para. Doliram. Oh, Doliram. Dondila. Dondila para. Bisaklaha. Nukbarai. Nukbarai. Oh, oh. Nule ro para nda? Ro para. Hwnkhe nale hor lole bekhem supai tongo. Solar rok de mai? Solar rok bai, eno pai sung pai tongo. Solar sorkari bo o de? Bo ya ne? Hwnkhe bo election bwskang ro nang para o kwbangma neta rok phano phai khna. Ang pho ole akhe rwnai, akhe rwnai, nang no akhe rwnai hinde sanai o. Neta rok bai. Sana o. Sana o. Election paikhe paithago na koi. Are vote sut man bo ba. Hwnkhe MLA rok phai pho o, bo neta rok phai pho o le bo nang current kwrwi ma rok le sa de sa nang le, borok no le. Sao, samo le. Sao ne? Hwnkhe ta obo ni ukla o current do nuk na. Joma khe khacho o temo. Bini para rok le current je para o chong tongmo aro para rok le ndu tong sni o tong ha khe khacho temo rok de nuk. Nukya. Nukya ne?